Tripura BJP IPFT haphang phaimani yagulo bisi 2020-22 ni bisingo bebak water supply connection nok brum brumno khlainai hwnmani kokno chwng jotono saui mano. Phiyaba a thaio 2020-22 ni bising tongmanino yagulo bariui 2020-23 swnam phika chwng jotono saui mano. Tamoni bagwi ahai wngna nangkha, phiyaba twi manungya tabuk maising twi kwranni jorao belaino tongkesebo tonglaio Tiprasa bari rogo. O mangpli wngkha Hejamara RD block bai khopjak Shorod Chaudhary ni mangpli. Obtwi hai mangpli Shorod Chaudhary kamio siminya Tripura haste kwplwng kwbangma thaiono water supply kaiwi pipe phobjak kwbangmano tongwi tongo, phiyaba twi waisa phano ongkhorya kho. Nango hwnwi sao, kagoj potro jotono joma rio. Hwnkhe nogo nogo tirbar wngtwi kaikelwi phaijakya. Khe bukhuk thepwi takbo twi chalok maya. Jeso masni. Takbo twi chalok maya ta. Tabuk khe nokni bwkhak twi rok tamo rok nai? Hwnkhe twi nai ta. Twi. Twi ma khai nango? Twi ma khai nango. Hwnkhe jaga jaga kai hwnwi kai kwlak kha, bukhuk theteng bai bai kwlak kha, cherai khonoi rok kwlai, usa khui kwlai, bua rok tak tong bai kha. Takbo twi khai ri phaiya. Twi khai tabuk se jora maya kho. Tak se jora twi maya. Emne koi mas wngkha thepek mani? Jeso masni. Jeso masni. Bosor hai da sana wngkha ta? Ek bosor kahai wng tongkha ta. Hwnkhe tabuk nokni naimung khe jate phobwi se nok nok phaikha ba chalu khai rwthung hai se ble? Chalu khai rwthung. O twi boroni simi phainai? Chachu bazar ni. Chachu bazar ni simi. Emne sabo samung rok khai rw sadi ma? Khai rwma khe Jagadish sir. Jagadish sir. Hwnkhe khainai khe tong. Jagadish sir. Onek bono bo chwng phone khai sa hoka sir no bo. A sir bo kunu khai rw phaiya. Hwnkhe bo khai a tong khainai no sadi hinwi sao, a tong no bo chwng onek bar bar no sa hoka. Bazar o malai bo saka, phone bo khai hoka, phai khai rw phaiya ta. Tabuk nokni jwngjal khe twi ni biyal hai se ble? Twi ni biyal chini jwngjal kha. Haphang ni bwkhak twi jate nok nok twi rwnani hima ba, twi ma khe bo chao hai se ble? Twi ma khe bo chao ta, chwng twi se ma nwng laiya, wngkha kol bo jotono, wngkha phaiya, iron phaiya, twi ma nwng ya, twi rok se pai nwng ma tong su. Aswk obostha choli tongkha chwng. Nokni o kamini mung? Soro Chandra. Emne bwswk hai family dasa wngde hai khe connection khaijak? Connection khaina bagwi? Soi. Soi poribar. Soi poribar. Soi family ta na? Hwnkhe tabuk botomane wngkono block jara block ni daityo najak, jeta o samung ni barja nanai rokno tamo kwchana muchung? Eko ang o twi no santa. O twi no. Tatari jai jai. Tatari chwngno chalo khai ri thuka. Nono bo ponchayat ni bising khopjak? Yacharai bazar. Madhya Chandpur. Madhya Chandpur. Block khe? Block khe Hejamara. Nini sinimung? Mung, mung, mung. Ani mung de, ani mung khe Noyon Rani. Noyon Rani. Emne obo thepana bagwi rok kagoj potro rok twlang bai kha? Twlang kha. Twlang kha. Ration card twlang kha, Aadhaar card twlang bai kha. Tabuk se jora chalok khai jora chalok khai ri phaiya. Hambai. Koita supply ni buku oro sala? Hisab khai na. আপনারা সমস্যা কি? ছয়টা পরিবার, আমরা জলের লাগিয়া। হেজামারা ব্লক থেকে। এটা পাইপ টাইপ দেয়া গেছে গা। হ্যাঁ, কিসের পাইপ? এরপরে কিসের পাইপ? না। কিসের পাইপ? ইয়র সাপ্লাই জলের। Supply pipe. এমনি ছয় পরিবার, তিনবার লাগে আর কি। ছয় ফ্যামিলি। হ্যাঁ, ছয় ফ্যামিলি। তারপরে কতদিন হয়েছে লাগাইছিল ওই দিন? দিন হয়েছে আমরা তো জ্যৈষ্ঠ মাসে। জ্যৈষ্ঠ মাসে। হ্যাঁ, বাংলা দিয়ে আর কি। তারপরে এখনো পর্যন্ত কোনো কালেকশনগুলি না, কিছু কালেকশন হয় না। এখনো কি বলতে চান আপনারা? তখন আমরা শুধু শুধু জল চাই। জল চাই। হ্যাঁ। এদি জল মেশিনটা কোথায় বওয়াইছে এদি? মেশিনটা ওনার সাপ্লাই থেকে না। সাপ্লাই থেকে। চাষু বাজার। চাষু বাজারে। এই থেকে তো এখানে আমার এখানে জল পাওয়া লাগে আর কি। এখানে আপনারা জয়েন করছে না। এই এলাকায় কত ফ্যামিলি আছে? এই এলাকার তো আমার গণা নাই। আমার এখানে তো শুধু ছয় পরিবার আর কি। এলাকায় জলগুলি পাইতেছে না। জল পাইতেছে না। একটা মাস চলতে আছে। এটাই আর কি। আমরা আপনারা কোনো কাগজপত্রগুলি দিচ্ছেননি? দেওয়া আছে তো, আধার হতে Ration card সব। সব জমা দেওয়া হয়েছে। এখনো পর্যন্ত কোনো এখন পর্যন্ত কিছু হয়নি। কিচ্ছু হয় না। আপনার নাম? সুপেন্দ্র দেববর্মা। এই এলাকার নাম? এলাকার নাম হলো শরৎচন্দ্র। শরৎচন্দ্র। বাড়িটা আর কি। কোন পঞ্চায়েত অন্তর্গত? পঞ্চায়েত হলে মধ্যম সাপুরি, গাছড়া বাজার। ব্লক কোথায়? ব্লক হেজামারা। হেজামারা ব্লক।